TV. Esia kpɔa, ekpɔe kpɔa, mina míado ʋegbe. Ago medo ɣli zɔ nɔ nɔvivi toɖola kple nukpɔla va egbe ƒe nusɔsrɔ̃ ƒe akpa dzi ke nye ame si ŋkɔ sem nèle ŋkɔ nye nye Efo Kɔdzo eye le egbe ƒe nusɔsrɔ̃ mea míalé ŋku ɖe gbɔdɔdɔ ƒe adagana aɖewo ŋu. Egbea míalé ŋku ɖe gbɔdɔdɔ ƒe adagana aɖewo ŋu. Ne wòanye be ame aɖe alo mɔ nyɔnu alo ŋutsu aɖe kple nyɔnu wodo go wo nɔewo la, aleke wogblɔe le adagana me alo aleke wodea ba mo nɛ. Nu mawo nu míalé ŋku ɖo eye mɔnu wuiene eyae li si dzi ate ŋu agblɔ nya siawo ɖo eya ta míele ŋku lém ɖe adagana wuiene tso gbɔdɔdɔ ŋuti. Meɖe kuku na subscribe ɖe nye YouTube channel eye nàma nusɔsrɔ̃ sia kple ame geɖewo eye ne ebe ade nu dzeɖoɖo ya me la, ate ŋu aŋlɔ nu nam le comment section be míage ɖe eme kpata. Yo, adagana gbãtɔ si nàzã ne wòanye be edzi be yeagblɔ be ŋutsu aɖe mɔ nyɔnu aɖea, eyae nye dɔ nyɔnu gbɔ. Dɔ nyɔnu gbɔ. Ke adegana evelia eyae nye nɔ anyi kple nyɔnu. Nɔ anyi kple nyɔnu. Ke adegana etɔ̃lia eyae nye do asike. Do asike. Ke adegana enelia eyae nye wɔ ahiã. Wɔ ahiã. Ke adagana atɔ̃lia eyae nye dze ahiã, dze ahiã. Ke adagana adelia eyae nye kpali ata, kpali ata. Ke adagana adrelia eyae nye yɔ asi, yɔ asi. Eya wozãnɛ na lãwo hã, wozãnɛ na elãwo alo xewo eye wogagblɔna be yɔ nyɔnu eyae nye enyilia, yɔ nyɔnu. Ke asiekelia eyae nye fɔklo. Ne ese wogblɔ be ame aɖe fɔ klo ke nanya be amea emɔ ɖo alo emɔ vo. Eye ne wogblɔ be ame aɖe klɔ abi na nyɔnu, klɔ abi na nyɔnu, ema efia be amea emɔ nyɔnu. Ne ese wobe amea zã nyo nɛ alo zã nyo na ame aɖe, ema fia be amea emɔ vo. alo emɔ ɖo. Ke adegana wui evelia eyae nye abadeglinu ne ame. Ne ese wogblɔ be abadeglinu nɛ alo abadeglinu ne ame aɖea, ema fia be amea emɔ vo alo emɔ ɖo. Ke adegana wui Etɔ̃lia eyae nye xlẽ xɔtsi. Ne ese be ame aɖe xlẽ xɔtsi, ema fia be amea emɔ ɖo alo emɔ vo. Ke atagana mamlɛtɔ si ŋu míalé ŋku ɖoa eyae nye ne ese wogblɔ be tɔgbui kple mamawo do go ekema nànya be enu kemɛa edzɔ. Amea emɔ ɖo alo emɔ vo. Enyagbea ŋutɔe nye mɔ nyɔnu hafi esesẽ akpa eya tae wodea ba mo nɛ. Be womagblẽ to na ɖeviwoa, wodea ba mo nɛ hegblɔa be dɔ nyɔnu gbɔ, nɔ anyi kple nyɔnu, do asike, wɔ ahiã, dze ahiã, kpali ata, yɔ asi, yɔ nyɔnu, fɔ klo, klɔ abi na nyɔnu, zã nyo nɛ, aba de gli ŋu nɛ, exlẽ xɔtsi, tɔgbui kple mamao wodo go. Ne nusɔsrɔ̃ sia do dzidzɔ na wò meɖe kuku na subscribe, na like nusɔsrɔ̃ sia eye nàmli kple ame geɖewo eyi zãa.